Non malom arve kejang kachimirmipin ajok West Karbi Anglong District Satgaon, Dhalapura, Narayanpura malom lang kanglum-et ajok kesung kepho arat atum aphan. NEDSSS DDMA Dongja Circle Office lapente jirsong asong atum chelangpet pen kerap kepajirdam. Kerap kepajirdam ason amung lake sang, ingti, tarpaulin, dali, pen dangrok penang an kecho kejun ason amung sitame pi pajirdam lapente haladak arat atum mate kesung kephovek arat atum sitame ning ingsamjin pensi chedengdun pusi nelitum apherangke ahin pen birta nangpale.